tong dun Rosmina Ing Lengpi Women Wing Secretary Lapendak Chinthong Constancy Secretary Sonro Teronaki Hai Kan Chinglok Ladaka Women Wing Ilituma Secretary Lapen Finance Secretary Pen Kadu Ko Pini APSLC Pan Kachinghon Aradon Panaminili na Tumpan APSLC Mate Otonomous State Ki Hang Kachisong Kardon Bazir Lo Kardon Lalo apor thihe ko sinili tame jaipon ujia lam davelo lapen nili thetheni aporan si en ponchot aprangsi ili tum ka chinini nge la hello je non ili tum kar biang longarat kisung hekti ka porlo lapen labang so kisung hekti ka por hot ili tum phan ko madlo nang ka jokpo ili tum phan ko madlo nang kirab dun po lasi labang so lamel tum nang ka chinini nge apor nang leroklo ili tum chong honglo ili tum Congress aphandamen ning country po pahailo ESDC aphandamen ning country po ili tum government pacharilo council pacharilo non labang so BJP aphandame ili tum ning country si ladak ili tum council long pang ipon edlo sita piniani ili tum kisung ken ke jogi kali pinian ta ili tum hem barak si tekloro rong ili tum sangtimu harlong imu awe rong si pinian ta ili tum dunang po Landa kali ili tum dak Chinthong ra son son bangke kisu kacilang thai kawi lu ka charli school hemawi lapen kapre awar sai ka chuklemi atuar ili tum tekon long lepin tangjang piniani dak Chinthong sor kering bom lake kapre kali jharu khiti ke klempen che ka khiti ke klempen lapen pa ili tum hala anaros akid fishery ke klempen ili tum pini Jepang reng bom sida pinian yan tame Karbiang Long Autonomous Council lahai hoi a business ke kemia phan horticulture ke kapang tangni apor thisire ka pa hai hoi dum ke kachujor kachulang ali ka padojia phan ar phe kai hoi ke jor ka chulang ali ka padojia phan halai hoi dum hana warsa nang lang dum de pin hal hai warsa nang ke lang dum ji kali itu ningkan hini thomo phrang seksure khai dame ar phe khai dame tharoi si pena bat tamile tum ke jorlong lain de tum angkhek long lu sita pinia nikel tu lai hu enda dor bajum met lai hu yong se dor bajum met lu tante Chinthong ra tum kunal kereng dia warsai gitulan awelu kedi lasi lahai hui tame ili tum bhan nang kapasung tektik asai si non ke cari bom government mang claim pon bom lu lasi ili tum bhan kapre ka det tame ili tum bhan nang lang bom lu Karbiang long le la ke serang long usili tum phan nang thek long lo India det piara Assam det piara la pen India pen aha areng gelo det tum dame itum Karbiang long ke serang long busi tum nang pulo la pen ili tum north east angkang inglong ara angkang north east adang dame ili tum langdam lo pulo tante Karbiang long le hen lo ili tum angbong jitim chit gitu non Nagaland punoi Meghalaya punoi Arunachal punoi halai hui englong ason kali itu englong loke athak taile tum khiti le choklam da misen lapen long layer lota koi lapen jenglok ha ingchin pen jenglok ha keresin pen jenglok kaprek taile tum englong loke serang long ason situm du la so porsi non kaprek adet tum ile tum adet panang chulang prong lo lapen tangkamaha pinian ili tum lada council BJP tum de cari bom labang so BJP tum ili tum phan kam ka choklem mate ili tum long ke long hortar ka chuti kiji ajak kong tum phan ang pipe sida me kapre ka det arengelo ka det tu Singapore puno Thailand puno Japan puno Malaysia puno ili tum ang long lada tangkana ka cross band organic farming ka pen ke farming ke klempen organic ahar pipe pinpen akiti kiculong ya asayan dala tum nang claiming pan bordilo nang claiming tungo